Y peth cyntaf y mae'n rhaid I ni ei wneud ar cwestiwn hwn yw nodi pan fyddwn yn darganfod pa bobl fydd yn cael ei dewis. Y cyfan sy'n rhaid I ni ei wneud yw dilyn y dull a soniwyd am yma. Felly, rydym yn dechrau gyda'n rhif ar hap. Gadewch ni ei alw'n X, ac yna yn gyntaf, rydym yn eiliosi a 853, sy'n rhoi 853x, ac yna rydym yn ychwanegu 1, sy'n rhoi I ni 853x plus 1, ac ar ôl hynny, rydym yn ei dalgrynu. Felly ar eich cyfrifiannell, byddwch chi'n rhoi'r un cyntaf I mewn. Felly byddwch chi'n rhoi eich dim pwynt 113, wedi eiliosi a 853 plus 1, sy'n rhoi eich ateb wedi dalgrynu I 88.9. Ac yna gallwch chi dalgrynu hynny I 89. Ac felly, os dilynwch y broses hon am y 5 rhif, gallwch fynd yn ôl i'r fformula a rhoi rhifau yn lle yma. Yna, fe welwch eich bod chi'n cael y rhifau 89, 90, 91, 91 a 92. A dyna rhan 1. Ar gyfer rhan 2, rydym yn defnyddio ein hatebion I ddangos bod y dull yn rhagfarnllyd. Wel, byddai wedi dod allan atoch chi ar unwaith rwy'n siŵr bod gennym ni broblem yma bod 2 o'r rhifau ar hap y gwnaethon ni ddechrau gyda, sef y 2 yma, fe wnaeth nhw gynhyrchu 91. Sy'n felly meddwl bod disgybl rhif 91 a ddwywaith cymaint o siawns a lleill o gael ei dewis. Felly mae'n rhagfarnllyd. Ac rydych chi'n ysgrifennu lawr rhywbeth tebyg I beth ni newydd sefydlu. Felly, gan edrych ar sut i'w wella, os ydym yn mynd I gadw at y syniad sylfaenol o ddefnyddio cyfrifiannell I gynhyrchu rhifau 3 digid ar hap, yna o gofio mai 3 digid yw rhifau ein disgyblion yn y bôn oherwydd ei bod hyd at 853, yna gallai leosi a 1,000, ac yna anwybyddu unrhyw rhifau sy'n fwy na 853. Felly fi'n anwybyddu rhifau sy'n fwy na 853, a dyna'r ffordd symla fi awgrymu gwelliant. Sylwch na allwn ni roi dull hollol newydd oherwydd ei fod yn gofyn am welliant. Hoffwn ddweud ychydig am ar hap oherwydd mae'n bwysig eich bod chi'n gwybod nad yw'r cyfrifiannellau yn cynhyrchu rhifau ar hap. Mewn gwirionedd, mae'n cynhyrchu rhifau ffug ar hap. Na'r ateb dibyniol yn y cwestiwn o ddewis sampl ar hap o 30 o ddisgyblion o ysgol. Mae'n ddigon agos at wir hap na fydd yn effeithio ar y prawf, ond mewn y sefyllfa lle mae angen hap cywir, ac yn yr achos hwnnw, ni allwn wneud hynny trwy ddefnyddio un a gynhyrchu gan gyfrifiadur. Pe byddem ni eisiau sampl wirioneddol ar hap yn y sefyllfa hon, yna gallem ni ddefnyddio dis 10 ochr I roi ein rhifau 3 digid I ni, ac yna fel o'r blaen, anwybyddu unrhyw rai sy'n fwy na 853. Gallem gael 853 dawn o bapur gyda'r rhifau arnynt ac ei tynnu allan o het a fyddai ar hap. Gallem hefyd ddefnyddio gwefan sy'n rhoi gwir rhifau ar hap yn hytrach na ffug rhifau ar hap. Ac maen nhw'n gwneud hynny trwy ddefnyddio rhyw fath o fewnbwn ar hap. Mae yna gwefan o'r enw random.org sy'n defnyddio sŵn atmosfferig, sef sŵn radio, a achosyr gan brosesau atmosfferig naturiol I gynhyrchu rhifau sy'n gwirioneddol ar hap. Wel, dim hwnna werth edrych mewn I os mae diddordeb. Mewn gwirionedd wrth drafod hyn, mae'n llawer gwell defnyddio technoleg I'ch helpu chi. Gallem ei wneud ar Excel yn eithaf hawdd. Felly, os ydw i'n dechrau teipio hafal ac yn ar gair random, gallwn weld bod rai opsiynau'n codi.
Mae rand y between yn edrych fel ein math ni o beth. Lle fydd gwaelod fydd uchaf. Wedyn ni'n rhoi mewn 1 a 853, ac yna cair braced, ac nawr mae gennym ni rif ar hap rhwng 1 a 853. Rif ffug ar hap, ond yr un mor hap a'r un y byddaf gyfrifiannus yn ei roi i chi. Ac yna, byddwn yn llusgo hynny lawr i 30. A wedyn mae gen i'r holl rifau disgyblion heb unrhyw ffys neu ffwdan. Fe allwch chi droi at ei Geogebra ymddiriedus. Dyma un rydw i'n newydd wneud, ac os ydym yn gael dewis gwahanol, gallwn gwasgu update ac mae'n rhoi un arall i ni. Mae hwn wedi sefydlu gyda 10 rhif yn unig. Gallwch chi gweld ar y llinell rhifau ac rydych chi'n cael golwg ddiddorol o'r hyn y mae hap yn ei olygu os ydych chi'n dal i glicio. Rydych chi'n cael clysterau, neu weithiau maen nhw i gyd wedi eu lledaenu, ac mae'n beth diddorol iawn i'w astudio. Er mwyn sefydlu hyn, rydym wedi gorfod gwneud ychydig o bethau bach. Felly peth cyntaf oedd gwneud random in between sy'n debyg i'r gorchymyn mewn Excel. Ac yna mae hwn yn gynhyrchu cyfres o rifau ac 1 i 10 yw pan mae gennym ni 10 rif. Yr ail beth oedd ei didoli drefn ac yna ei gwneud yn bwyntio ar hyd yma ar y llinell. Mae gan bob un ohonyn nhw ei rhif fel y cyfesurin X a 0 fel ei cyfesurin Y. Ac rydyn ni wedi cynhyrchu cyfres o 10 rhif yna.